Gobierno mester tuma su responsabilidad y tuma e problematica di dumpnan ilegal na serio. Mas cu esey, mester busca solucionnan practico pa cu esaki y no por cera wowo pa e problema. Na momento di bisa esey, mester enfatisa tambe cu tin un cu trata cu tur e buraconan cu a bira dump ilegal den forma diferente. Miembronan di Staten kier tende for di ministernan concerni con a para cu e ley di medio ambiente y con lo trata e mas cu 30 buraconan cu por ta dump ilegal. Dos comision permanente di Staten a invita minister di Medio Ambiente y minister encarga cu maneho di limpiesa pa duna rason di cuenta riba diferente tema. Topico number 1 cu nos a papia riba dje ta landsverordening Milieuwet. Dus con leu ta cu esey. Nos a splica cu a cana un proceso pa cu e Milieuwet. Nos a splica con nos concept ta hinca den otro, tumando cuenta di leynan Hulandes, leynan di Corsou, cu nos ta traha nos propio ley y esaki ta na juridische zaken y cu nos ta premira cu den algun siman, algun luna, esaki lo ta cla pa bin Parlamento pa wordo debati. Proximamente lo tuma lugar e debate publico riba loke lo pasa na Prikibos pa loke ta e tecnologia eventual di waste to energy. Ademas di esey, Staten a pidi informacion riba e problematica di asbesto y e maneho di gobierno riba esaki. In het algemeen nos a papia riba kico ta e richtlijnennan cu nos tin como gobierno cu nos ta hanteer pa loke ta trata kitamento di asbest. Nos a papia di tawata tin y tin richtlijnennan cu a wordo determina door di DTI. Na momento cu bo ta kita di un dak di asbest, kico ta e medidanan cu bo tin cu tuma pa haci esaki. Nos a papia riba kico ta e medidanan cu bo tin cu tuma pa selimar tuma esakinan na e momento cu bo trece un producto cu ta contene asbest na Parkietenbos. A mustra Parlamento cu awor tin un decreto den concepto cu lo ehecuta despues di pasa revision di expertonan riba rekisitonan pa atende cu asbesto. Ademas di e topiconan aki, no a falta e problematica di e dumpnan ilegal. Na e momentonan aki ta siguiendo e recomendacionnan di e comision cu a presenta e rapport Cero Tolerancia. Pero nos a bay si den e parti den momento cu a constata e dumpnan ilegal, cu a instala un comision na april 2012. April e tempo ey Ministerraad a tuma e decision pa un comision cu a traha un rapport Cero Tolerancia. For di rapport ey nos ta ganando e aanbevelingnan, e sugerencianan cu a bini for di dje. Un di e sugerencianan tabata ta pa bini cu un taskforce cu ta bay cera e dumpnan ilegal y despues lo bini di dos punto: na momento cu bo cera e dumpnan ilegal, como ta bay saneer e dumpnan aki, den ki forma esaki tin cu tuma lugar, y di tres punto ta kico bo ta haci cune despues cu bo saneer. Diferente departamento di gobierno ta den e swipe team pa maneho di dump ilegal cu ta crea den diferente caminda y cu ta preparando pa cera diferente di nan den e areanan indesea. Lo tapa buraconan tambe, manera esun na Sabanilla Abou, segun diferente criterio. Esaki nos a constata si cu nos mester hacié mas den deliberacion cu e vecindario, pasobra tin biaha e vecindario no sa kico ta sosode y gobierno ta trahando y esey nos a constata cu mester bin. Nos mester por dialoga cu e bario, bisa: "Tende, bo tin un dump ilegal akinan, ta na bo mesun bienestar pa nos bay tume over, pa nos sane, pa nos yene, y asina ey bo no tin problema mas den futuro, ni pa bo, pe bario, ni pa bo yiunan, pa e generacionnan cu ta bin despues di nos." Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi. Parlamento lo yama reunion publico proximamente pa sigui trata e asunto aki.